dolor de cabeza, dolor de oídos, que el otorrino no encuentra ninguna patología en el oído, dolor de los músculos cervicales, desgaste del esmalte de los dientes, tanto de las caras que trituran como del cuello, que al recibir tensiones salta el esmalte del cuello de los dientes. Puede haber también mareos, nos despertamos con dolor en la musculatura, nos cuesta al despertarnos abrir la boca como si estuviera pegada a la articulación y sentimos un clac antes de poder abrirla, ruidos cuando masticamos, dolor al masticar, entre otras cosas. Bueno.